Láirech thosaigh mé ag cúisteach iarratasí sna scoilne. Is dónam nach bhfuil aon chúis ag muinteoireamh nua-cáile faoi láthair lághbhiseach bheith orthú ag cúisteach ar postna. Tá postna ann tá sé deacair ach má leanan tú leat agus má dhéanann tú méid sin post a churann tú isteachar tá níos mó seans agat áit agus ón rang ar fad fuair annach chu daoine áiteanna fad tréimhse brise máthairchas nó brise garama a bhí daoine muinteoirí lán-airmse is scoilne agus ceiríonn na cleachtathe muinteoireachta go mór nascanna i dhéanamh ins na scoilne. Ní dhéanann na príomhidí dearmadúirt agus ní dhéanann na muinteoirí eile dearmadúirt agus an rúnaí ins an scoil. So tá sé anna hábhart a bheith deasla gach chéanaan ar an déisteach san scoilne ach nuair atá na cleachta déanta agat bíonn aithne ag an scoileirt agus bíonn seans agat fille ar an scoil le mátá brise máthairchas aber ar fáil. So ní dhearthainn go bhfuil mór an cúis ag aon a bheith rómhórtha nuair a chríochnaíonn siad tá postna ann agus tá darnáí tá athraithe ag tarlú ó thaobh éileamh muinteoirí mar águr an rialtas beidh níos mó áiteanna ar fáil i scoilne agus tá sé gceist acu níos mó muinteoirí ostú i scoilne agus forbairt seo mar rangaí dhéanamh. Agus de chás féin nuair chuochnaigh tú ar ag leat postáil go luaí sin nó ar thug tú brise nó Well, bhí an saoire agam so go leach mé sos an saoire chur isteach ar nach mór 5 post dearthing furas breis de aglah rud a bhí an aoine orm tá scum go raibh an táram leis na gaeilscoilní go raibh mé cúirsteachar a fiúáin daoine ar aithne gom in san rang a cúirsteachar na gnáthscoilne bhí go leor aglah acu siúd chuma agus d'éirigh lom post bliana áil in san ceantas na scoilne gur dhéanamh mé cleachta muinteoireachta ann.